Jones ar Gigrydd. A fe chyrmanu hi yn gelfydd i gefn yr hoed. Dim gobaith i'r golwr. Jones yn dal i fynd, gweda gan Faz i fod yn dig, yn defnyddio'i gorff. Ddysgodiodd Venables. Digon o goliau fan hyn i Aberystwyth, a fe'n ceisio sgorio yn Bala, mae fe'n i gwneud hynny am ffordd i ennill y gêm i'r Bala, Chris Venables. Dyma Hughes. Rediad da fan hyn gan George Pearce. Pearce! Arach i gol! George Pearce! Dim gobaith o gwbl i Rhys Wilson yn y gol. Simmons dros y gic. A mae'n ei chymryd a ni droi'n chwith! O, na chi gol! Robert Simmons i cefn Cribwr. Mae honna gol sy'n heiddi ennill ffeinal Cwpan Cymru. Wyston a chydig o le nawr yn uchel. Sheridan ar peniad, ffint mewn amdani. Mae'n dod allan i McAllister! O, gol wych i'r adran newydd ar y blaen! Xhaka, o Taran o'r gyd, dyna chi gol. Leon Xhaka, dim gobeith i Luke Martin yn y gol. Bochten gan Leon Xhaka. Will Evans yn mynd o gwmpas Nai Marsan, oedd Nai Marsan yn dilyn. Cyfle nawr i Elliot Evans! Off y postyn a mewn! Am gol gan Elliot Evans! A dim gobeith i Michael Jones gael ei law at hwnna. Caid Mohamed, chwarae'r 1-2 uchel i nôl i chyrmanu hyn hyfryd i'r gornel ucha am gol i Lido Afan. Y gŵr profiadol yn dangos i ddoniau o'r eiliad y gadawodd i'w droed o. Dyna mond un lle oedd honna mynd i orffen.